Same. Mko poa? Sasa na leo nimetoka tao, niko kijijini. Timanyeti kenyoro eke naki gekorokwa buya buya lakini inde ekenyoro gete iga kere smart kebwate obogreen gete bwa gusii. Our pride. Tari bride eria agoteba Facebook lakini pride. So nimeona leo tukuje kusalimia Nyomenda, she has been missing, hajaikuwa on screen and now we want her back and we want to do something good as we told you early. Na hapa with me nimemletea zawadi, usitake jua nini iko hapa ndani. Just wait and see for yourself. We go. And now, shh, here we go. Ndakaba. Nyomenda. Baba, nachire koganya omogeni karati. Tete nkobori iga, inki mogokora amo? Bono inche. Bono ki togotoka amo nekebe. Ase togotacha, ase ngotacha goika otache. Tete nkobori iga esigara ndikwereta. Sasa. Ah, karangwane naye nacha korora. Teba. Inche bono Ng'e otankwani. eyugi, ng'e ehugu. Ehugu. Asa natete gokora. I wish you knew. Naki bono baba. Mbuyande. Ntango mobwate Enkande nturiete iga. Eh tokonya goita story na omwana oyo torochi koroka rende tosikaine. Lakini tiga nakobori. Nkogotebia ngocha ande iga. Eh, karibu karibu gocha karibu. Bono ning'o ore kondoseria amandasi. Tiga noe ngocha ang'e iga. Tiga nsike nyomende. Ntango. Abanto bande oranyora onde neng'iti mbogoreti imana Pole. Aye baba. Ah, oche inchu ng'ora. Ekenyoro eke gekorokwa ng'a amaiga. Amaiga. Amaiga, kegati, kegati amaiga. Ndoche kwenyara. Suka ngoiga ndararigereria inki eki gwatoreteire. Natairie abanto ng'a nache ama, nachire korigia erieta ria ekenyoro eke, tindi komanya lakini nonya na ecameraman na omobe, are kogesia erieta antebi ribu. Bonyaibu. Bonyaibu ma, nabe fair. Bono with me, nakoreteirie ezawadi. Zawadi ki eywo nkarora? Ndakure omodaku Ntaete mpaka mwere, chikamera ntaete buna. mwere. Neyane aye karaira ng'ora ezawadi neyane. I am heavy. Aye omanyete already chitwini chiago. Inka chikare. Inka chikare. Ero ngori chikonyia ase ako. Nakiri. Nabo Bono- chirache nsa chinde Na by the chionsi. way, ng'aki ogenderete ekenyoro omoika? Ekenyoro mbuya kere. Nantebie. Ebisiba echebeka, echebeka naki otagete. Ekenyoro mbuya kere buna moroche, rero yaani gose gaki Nyasaye buna riria gwantebi, nasabire korwa mambia, neng'atire omanyete nonye breakfast ndari. Lakini nare Naki embura etaratwera. Nare komanya. Ekondigereria. Alafu oyo okong'ainete ng'a nabo ore smart ne ne chikaramu. Yaani siku hizi eng'wenyara chinchara emosumu emosimegete ninche na enabatigera. Oh my goodness, I die. Aki nasikia vibaya. I know. Now, this is my nails. Sijafanya bandika. Sijui. Nipatie mwingine present. Hapana, nilikuwa joke. Gwateba ebichara na ebiago. Iga iga ninka ingokoa esuguri torasisiki torore bo torore bose ng'a ebiago. Karatiga. Koratiga. Karatiga. Koratiga. Karatiga ekiareta. Mpaka chianga endugu. Bono aye gwansibi. Baba tagonchwata rende na amarionya aywo. Gwansibi. Gwantongiri. Bono. Siomeri okore otige korigereria. Nka ngomete inche ng'anchete ebiokoria, kende kwandeteire ninto inche amara. Abatebi, oyo abugete na endagera omanyete na ekenyandagera. Abugete enkangu. Abugete enkangu buna KDF. esoda KDF, iga amoretete egento gete, saii motigere iga motairunda nakio, akondetera ebesa iga. Amaene, eke bono ninki? YouTube. Abanto baria bakorokwa ng'a YouTube, YouTube. mbakoete esani. Yaani hata huwezi furahia. Bono oche okore. Koratiga koratiga ndari ndarivise ndore gose ning'inyorete omanyete Eke ne nakio obwenerete kora gioka. 100k subscri subs subscribers. Okay, before taraigora egento eke iga, omanyete kwanza oratebie abanto, aye ning'o? Naende ng'aki otoborete iga, naende nki orengerereti ime yago, Naende. ndi otagete tokore, naende otebe Naende. gokoirana aye bono tori gochi koba mwana. Naende. Naende, obatebie asante ase ogosubscribe, Naende. Bakeep. Bakeep. Naende. Bono nabo ogokwana egeswahili nonya tore amanyinga oito tokwana ekegusii. Egeswahili Okwane gaki na- omonwa omaete. nachi Okwane omonwa gosari. omaete. Ngokwana kende gionsi eh? Obasa gochaka ng'a so amazing. Bono Lili. Okay, ase amarieta nkoro kunyomenda So. Ndizi TV so I knew. Togokora okwana otarabeka so. Nonde risabu maiga, eeh twache ebreak kidogo baria mokonya koboria ng'a ng'ai twachi, etwache ebreak kidogo bono oroche tunarudi na maubare, na Abande maubaya. kotwairana aye nkayure. Sigara ngoyo, nyomenda nwara, gesare ngoyo, okiondo naro ororo, bono etwa yaani tumekuja na maubade tunarudi. Abwo nabwo ba nabwo onyorete ase baria kwa. Eh, babo Ase baria omaete. babo osoro, Abwo abwo bokati babo akobeta. antivirus, babo na babo babo boja, Na abande. babo abanto abang'aini. Sasa tunarudi. Eh, tulikuja break kidogo, eh, bono tobandareretie ebinto gete morero morero. Papa papa chichi skora amandasi epapa. Ensugo chiga Kisumu. Amatoke, emesi, avocado, Bono, nkoiraneria ng'a mbuya mono, ndoche aki esapoti mwatwana engiya, tokanya twanyorire konyora ekiegwa eke, ng'aki mwake ng'aki gekorokwa? Silver Silver ki? Silver button. Oria oirore. Achi gaki kebwate ekerero omaete. Naki oroche okororokana Ng'o otwake Aye, ebicha. tata You nde- look good in silver or in gold. So we need gold. Beautiful. You look beauty. Unakaa beauty. Nakaa beauty. Eh, bono teibo na abanto something. Eh, mbuya mono ase ekiegwa eke, natebiwe egekorokwa esilver plate. So, It's amazing I see. it's amazing. Mbuya mono ase ogosubscribe, naende onye tari inwe, anga ntoigeti iga iga, naende anga ntonyareti ko tokoegwa ekiegwa eke. Nkobatebi gaki morosa kowatch, neba twabeire dormant kidogo pole, tunarudi, dormant, hatuko dormant lakini tulienda break eh, tunarudi, mbuya mono sana, moseseniwe na mwendelee na hiyo roho ya kuwatch, baria motara subscribe mosubscribe, baria mobwate abasani baino omanyete abagusii mbare isiko iga iga abande ba okonyora omonto ogochangamkirie ere ng'a nyomenda naki oyo nomobori nyomenda ning'o nyomenda agotoka Ndizi TV. Unapata ni mtu omonto agotebiwa Ndizi TV tabwa tamaeti Ndizi TV ninki. Bono abari Ndizi TV ne etibi. Ndizi TV ne etibi egotoka YouTube. Naende tori konya gwacha otarakuna ase aria abariri. Egogokani. Tari gokonyara korigereria. Ekohang'ia korigereria iga. Ekoba noroche nsa. Red. Bono baria motara baria abasani baino nonye mbaria abajaluo, abaikoyo baria batamaeti kende aye kwabata kwamosaba esibi, kwabwata gwa subs kwamata iga aria gwa subscribe, alafu ntoche tobandarere ebinto morero morero. No nonye tari kegusii gioka togocha kogamba, togocha ngocha tore Toragamba gochenchia omo omonwa oyio onde. omo omo tutakuja kuongea kiswahili na Tuwakilishe pale pembeni eh, hivo. na mpaka tutaongea Machini. English. Bono gaki. Yaani enkwana ya egeswahili ekwera bwango. Kwanarire ndizi. Nanarire ndizi, ekegusii mbuya. Eh, So, bono. can you tell people ba subs kwabateire ba subscribe? Nabatebi ba subscribe, Ba share clips. ne naende egento keria ke kere kobochiga gochia moino, keria kia ogoshare, mwabata mwarora gose ngokora kere egasi, By omanyete the kere egari way. buna amaridadi, mwabata. Naende inki naende ntarabatebi, omanyete pi. Omanyete ba bamenyana naki, ekero bagenderete gosubscribe, togocha gocha bono neye ere gold. Egold, eh. Gaki imagine gold, ong'e ekemesete iga, what about gold, what about, Nkegotoukori. what about. Moukori. Marembe. Bono egift eye yane ngoirana alafu nyomenda. Yaya bono eyio okong'a ng'ende Ngoirana mbeke. tore gochia town gose egari ntwacha nero egari ya Ndizi TV Ega- twacha nero. Bono ngoirana tore gochia town gose noo okobera iga iga. Yaya risa risabu omanyete na erigiya, na Tori nabo mo kogora ndagera. nabo mokong'anya gocha iga iga moroche nimbwate Orotara amatoke, eh. Narorire Emesi. Igo chiombe nchitugire ema chinsiaga. Egesumu moinari moroche buna chi Echae sigara by the moroche buna chingoko chichire moinari Aye. amagena fukwa fuche Gose bono ogoteba tobekerwe amagena abere oka tori koria ane. Yaya yaya kiri igo onkwanere buya Ataete alafu oibe amagena. Tari aibe naye bono Orusi, omosao orusi, otige gokori. orusi. antebi igo koratiga tari koigwa. Antebi, moibere amagena ntebe, nesese yaria. Aya, sese chiaino nchiri korwa magena. Kabisa. Chisese nchire naro chikorigereria bobe. Na twarora echae. We, Igo alafu omonto onde ebonus ochakana. yoka. Ebonus. Yaani kiri. Moroche buna natererire. Eh? You see? Ala. You see? Narorire ebituma bisimekire iga omoyeye goika iga. Mhm. Chinsiaga we. Eh, eh, igo chiomba amabere milk. Kiri igo. Noka, amakombi aya. Igo omonde amabere ntara. Amanyabwari naro. Emesi. Ai ai ai. Okonya Emesi kobori. epo. Eri. Amatoke, avocado. Avocado. Ebirangwatia abambire aba. Sobo nyomenda. Naende nyomenda ngaete ngotosibera are engoko ya maragoba, ngotoibera are amagena atebe na esese yaria mama omwabo tarang'igwa, ngototwera are emesi atebe ni omwana obuna, omwana nare narora omonene iga, nere obuna. Mwana onyomenda omonene. Ngototwera are ritoke, atebe eriagu. Riagocha emwe echirani moino. Omwaga. Eh, embarambamba oire amatoke. Eh. Eh, tiga nareta mama abanyomenda. Gaki mama obwate ekamera. Acha anyare ko- kosesera. Eh mama. Genda ng'ora ng'ora abwo nobande. What else? Si nimewasalimia watu sasa, mumenimiss. Lakini, Najua bado naangalia Unaangalia nini? microphone yako. Oh, I thought unaangalia Iko wapi? Iko wapi? Nateba nyiberwe amagena alafu moshautire rende mama omwabo oikire chinsa kama nyingi tiga arabakwane mong'ina omuya otoete omwana ecomedian karibu bono baba Eh. Tebia abanto aye ning'o rende. Ma, mama nyomenda sister ya nyomenda mukubwa. Amarieta Martha Kerubo. Mama Nyomenda. Mbuya mono ase ogoika. Batebi inki kwabaroseiri naye kwarenge upande kwa chikoni batebe gose mba mbanche endagera gose mo eatiri buna amagoro amayo. Nomong'ina oyo nare part ya egento eke, nere mama omwabo Nyomenda, nere otoete ecomedian Nyomenda omwana bwa Okiondo, bono otari gochi koba omwana. Bono naye tebia anga abanto ng'a mbuya mono ase okorigereria ndizi, naende bagenderere gotosupport. Mbuya mono ase endizi, yagerire Nyomenda omanyekanire, Nyomenda na oyone. Nagochandete? Omwana oinagani are? Na omwana omoronge, Eh. yaya tanchandeti. Tata omokwanera ng'a Okobakonya gokomigera eriso, tiga komigera omong'ina onde eriso. Yaya tanchandeti, na omwana omoronge are, nainwe bono genderera komorenda buna namorendete nkabamoa. Korwa ase korwa ase Ndizi TV, bo noroche positive effect gose bado nabo aria buna kwamotoete gose at least obeire ak- kakinire, kamanyire goteba emechando ase ere, kamanyire gosolve eproblem. Bono korwa ase ororo, ong'aini ake kobua riria arenge. Murende twamanyire Nyire gosoma. Ah. Ekero twarenge ere, bono ong'ainire ake. Alafu unlike abaibori bande, abaibori bande mbare okonyora batari gosupport talent. Ekero kwamanyete nyomenda nabwate etalent, ekero agotebeti bono mama ntagete goact Ndizi TV, of course nkokora arenge egasi yago kare, agotebia nanyorire ase nkoact Ndizi TV. Ng'aki giakoirete aye buna omoibori, nko noanchete ekero omwana ogo abwate etalent gose you don't support it? Inche nangete, inche ritang'ani kabisa nangete pi mpaka nkamokania. Agacha akamereri tata omwabo agacha agankania, agantebia motige. Ah, mabwo abatata nabaye. Lakini rende Tata omwabo nere otebete ng'aa motige aye, motige agenderere. Inche but ngataka moiranie, moire ekebarua nkere konya namonyoreire, bweka agakana. Lakini bono iga Noancheranete ng'a etalent nwancheranete nero. Sa saii ning'ancheranete. nabwate esupport yago fully. Thank you, thank you our Nki parents. oratebie abaibori baito iga aria, inche tintagete goteba ng'a mama nangete, lakini Nki nki oratebie orabatebie abaibori abaibori? Inche ndatebie abaibori iga, omwana motige etalent yaye erorekane. Nabo arabe nero, etamanyekaneti. Thank you, thank you, lakini thank you Aye sana. expose. Namaene. Manto maete egesongo. Tata, obwate ng'a maburende Twamanyire gosoma ma. Ee maburende. Bono esawadi eye twatomeretwe twatomeretwe korwa ng'umbu korwa America, ase ase togochia ebinto biaito iga aria YouTube nabo batotomerete egento ekio twatanyete egasi togokora na engiya, erinde naende bakandigereria bagantebia ng'a make sure o celebrate na abanto baria bonsi ba ba participate ase oko oko okorosia egekundi eke kimanyekane mono, naende nere YouTube mbatoete recognition bagateba ng'a twatemire rende ase emiaka eye ebere iga twabeire togokora egasi. Twarora naki twarora rende totare ng'a nyomba ende nere ntwa nakore egasi engiya sana, twarora ng'a goika tomoike nere arore ezawadi eye, nere anyekune amanye ng'a rende egasi yaye yabeire appreciated. Mwakorire buya, Eh. timanyeti gose nyomba ende nkobachanda areee ase egasi eye. Eh. Mbare basumbua? Ayi, yani, yani moko mokong'egerera. Endagera akoria enyinge. Aragera sana. Endagera ero, ero nkoria arenge. Mwili ijengwi na mbao. Tari bono gwachaka. Tari bono nachaka. Tari intwe gwachakera igo nkoragera. Nkori isinde. Akori gwake gwake gwake. Kidogo kidogo lakini mingi. Ah, igo eyio tari mochando bono. Kwamanyire. Bono aye kwamopakeri. Nimeshukuru. Aya, thank Na you. tumesi tumeshukuru pia. Sawa sawa. Bono abaibori baito mwarorire baka onye mama omwabo nyomende oanchire etalent, mama no mama oanchire, mama omwabo sigara oanchire, mama omwabo mama omwabo bwanchire. Let's support talent. Abaibori. Abana mbare bare isiko iga babwate talent okonyora omwana omwana agoteba ng'a karasoma, karasoma, Tuchukue example hata ya hawa watoto wadogo wa nani Ekodida. Parents wao wamestand wamesema abana talent kwanza sijui ni that talent talent muhimu by the way. Omwana nomofosi osoma onye soma onye tabwati morali eywo ya ogosoma takonyara. Tuachilie watoto wetu wa explore talent. Thank you. Ring'ana ri'omoerio. Nawapenda. Timbwati ande. Naywo ase bono iga. So, I'll be back. Indi by that togochaka gos Aywo bono gochia nyomba. Tokoirana. Na twacha kwoyia. Inche mwancha kwoyia ah, togende egari nebwate amafuta gose ng'ende Mchiese kama wewe. nchiese kimimi. Atotebi buna togokora gochia Ariri! Happy birthday. Abunda isi. Abunda isi. Sawa sawa. Mm. Alright, kwa heri. Kwa heri. Tuonane kwa kipindi. Bye. We love you. Adios amigos. Tang, tang, tang. So, Watu walikuwa wanauliza Adios, sana. amigos. Before nimalize, watu walikuwa wanauliza kama tunakula woye na kama tunafua. I wash, I eat. even me I wash, I You eat. And thank you. Mwah. Ona nyamsi. Hata mi wacha niweke mkono changu. Na uso. Ndagororo. Sukio kaba kogwasikira 100. Aye. Eye. Aye, eh. Noerega. Wame, wameleta zawadi ingine inalia hapo.